Шупашкарти паллӑ вырӑнсен ҫумне нумаях пулмасть тепӗр палӑк хушӑнчӗ. Атӑл хӗрринче ҫӗр айне илсе кӗрекен вырӑн тупнӑччӗ. Халӗ ҫак лаптӑка ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫланӑ. Туристсемпе тӗп хулара пурӑнакансем валли кану вырӑнӗ тӑвасшӑн кунта. Чӑн малтан кунта авалхи юмахри пек пысӑк алӑк лартса хунӑ. Унӑн хыҫӗнче тӗлӗнмелле хитре хула вырнаҫнӑн туйӑнать. Ҫумӗнчи стенасене чулпах ҫыпӑҫтарса илемлетнӗ. Йӗри-тавра тасатнӑ, тӗрлӗ чечексемпе хӑва хуллисем лартнӑ. Кунта тата саксем, ҫутӑ паракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Мӗн тума кирлӗ пулнӑ-ши ҫӗр айӗнчи ҫулсем? Ҫакӑн пек ӑнлантарни пур. Вӗсем хӗрарӑм мӑнастирне Шупашкар Кремлӗпе ҫыхӑнтарнӑ иккен. Ҫак ҫулсемпе Турӑ тӗнне саракансем тарса сыхланнӑ теҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ ҫав вӑхӑтра нумай Турра ӗненекен халӑх пулнӑ. Вӗсем чиркӳсене ҫунтарнӑ, пупсене вӗлернӗ. Чиркӳсенче ӗҫлесе пурӑнакансене пытарнисӗр пуҫне ҫак ҫулсемпе айӑпланнӑ ҫынсене тӗрмене илсе кайнӑ теҫҫӗ. Юханшывпа килекен кимӗсем усал ӗҫ тунӑ ҫынсене вӑхӑтлӑха чарӑнса канма тата апатланма илсе кӗнӗ пулнӑ. Кайран вӗсен ҫулӗ малалла тӑсӑлнӑ.